Y peth pwysig ydy trosglwyddo'r newyddion mewn ffordd mor uniongyrchol a di-nonsens a phosib. Nid dyma'r lle i sgwennu ffansi na chynllunio creadigol. Mae'n bwysig cael hanfod y stori yn y sgrin gyntaf mewn rhyw 4 neu 5 paragraff. Be sydd wedi digwydd, be di oblygiadau hynny a be sy'n dod nesaf. I rywun sydd ddim ond eisiau gwybod yn sydyn be sy'n digwydd, mi ddylai un sgrin fod yn ddigon. Os ydy o'n fater dadleuol, triwch gynnwys y 2 ochr yn gyflym yn y sgrin gyntaf. Mi allwch chi ychwanegu rhagor o fanylion wedyn. Allwch chi roi blas o farn person yn y paragraffau cyntaf a'r datganiad neu'r sylw yn llawnach yn nes ymlaen. Felly efo stori fel yma, nid dechrau canol a diwedd sydd isio, ond crynhoi'r stori ac ychwanegu rhagor a rhagor wedyn.